Praegu vaatavad kõik laevu. Nad jälgivad pealkirju. Nad jälgivad avaldusi, mis tulevad Washingtonist, Teheranist ja Pakistanist. Ja enamik inimesi arvab, et see on seotud läbirääkimistega. Siin on natuke läbirääkimisi, aga tegelikult ei ole see selle asja mõte. See on test, tahtejõu test, vastupidavuse test, test selle kohta, kes mõistab mängu ja kes mitte. Sest küsimus, mis peitub kõiges selle all, mida me praegu näeme, on tegelikult väga lihtne. Kes annab esimesena järel? Kas selleks saab olema Teherani režiim või hoopis president Trump, Ameerika Ühendriikide president? Kui sa ei mõista, kuidas Iraan mõtleb, siis sa ei saa aru sellest protsessist ega sellest, kuidas see toimib. See ei puuduta ainult poliitikat. See ei puuduta ainult strateegiat. See viib meid tagasi kahe sügava juureni, millesse peame süvenema. Pärsia riigikunst ja šiitide doktriin. Kui need kaks asja kokku panna, tekib midagi väga konkreetset. Midagi, mis on läänele kahjuks juba palju aastaid arusaamatuks jäänud. Kannatlikkus kui relv. On olemas Pärsia vanasõna. Sogasta vett ja sa saad kala püüda. Sogasta vett ja kalad ei tea, kuhu minna. Nad aeglustuvad ja sa saad tüüda just selle kala, mida tahad. Mida see tähendab? See tähendab olukorra pikendamist, oma kavatsuste varjamist, vastase kurnamist. Ja siis, kui nad on väsinud, võtad selle, mida tahad. See ei ole lihtsalt metafoor. See on Iraani operatiivstrateegia. Me näeme seda praegu toimumas. Iraan ei pea läbirääkimisi selleks, et kokkuleppele jõuda. Iraan peab läbirääkimisi selleks, et kokkulepet muuta sinust kauem vastu pidades. Selle strateegia elluviimiseks vajab Iraani režiim, Iraani terrorirežiim, kahte asja. Tal on vaja ellu jääda ja tal on vaja hoobasid, mida kasutada, kuni ta elus püsib, et oma vastast ära kurnata. Kui nad kaotavad neist ühegi, kukub kogu süsteem, millele nad loodavad kokku. Nii et kust nende hoobad tulevad? Iraani esimene hoob on üsna lihtne. Oleme sellest varem rääkinud. See on energia. Kui sa häirid Hormuzi väina, häirid sa laevandust. Nafta hinnad tõusevad järsult ja kõik muutub kallimaks. Ja järsku Euroopa, kellel seni pole selles mängus peaaegu mingit osa olnud ja kes pole vastanud Ameerika Ühendriikide nõudmistele, ja on näiteid Hispaaniast ja teistest riikidest, kes on isegi keeldunud lubamast Ameerika Ühendriikidel oma õhuruumi kasutada surve all. Euroopa on surve all. Euroopa turud on surve all, Euroopa poliitikud on surve all, sest kohvi, lamekraaniga telerite ja kõige muu hinnad tõusevad. Ja mis kõige tähtsam, kui sa tanklasse sõidad, et autot tankida, näed, kuidas see väike näidik muudkui tiksub. Vau, see paak läheb mulle palju maksma. Ja kuigi Ameerika Ühendriigid on suhteliselt kaitstud, kuna nad saavad oma nafta kodumaalt, on see süsteemile avaldatud šokk tõstnud ka USA nafta hinda. Ja see surve jõuab tagasi Washingtoni, tagasi Ameerika Ühendriikide presidendi juurde. Nüüd, siin on probleem Iraani jaoks. Praegu ei tundu president Trump olevat eriti mures, sest nagu me just ütlesime, on Ameerika Ühendriigid vähem haavatavad kui Euroopa. Sest ta mõistab midagi väga olulist. Lühiajalist valu saab taluda ja tegelikult seda talutaksegi. Ameerika Ühendriigid toimivad. Kuid pikaajalist strateegilist kaotust ei saa taluda. See tähendab, et kui Iraanil on tuumavõimekus ja ta ähvardab Hormuzi väina tuumavõimekusega või Iisrael või Saudi Araabia või Araabia Ühendemiraadid, kõik Ameerika Ühendriikide liitlased, siis see mõjutab Ameerika Ühendriike. Ja kui tal on tuumavõimekus Hormuzi väina turvamiseks, tähendab see, et ükskõik mis olukorras, isegi kui Iraan ja Hiina otsustavad minna Taiwani kallale ja häirida nende tööstust, ei suuda keegi peatada naftavoolu Hormuzi väinast, mis toidab Hiina imperialistlikke ambitsioone, sest neil on tuumarelv. Ja see võib jõuda otse tagasi Washingtoni DC-sse. Iraani teine hoob on aeg. Ja nad vaatavad kalendrit, nad jälgivad USA poliitilist süsteemi ja nad küsivad endalt, kas me suudame seda venitada seni, kuni Trump on oma enda partei ja vahevalimiste surve all. See on nende panus. Nüüd võib Trump mõelda kahele asjale. Congress on niikuinii ummikus, nii et ma võin sama hästi kohe tegutseda ja ilmselt see ei muuda eriti midagi.
Ilma toimiva kongressita pean ma peamiselt toetuma välispoliitikale, mis on minu enda kätes, või siis läheb ta täielikult vabank, et püüda saavutada otsustavat tulemust ja kujundada tulevikus poliitilist maastikku. Aga Iraan panustab ajale. Nad panustavad alati ajale. Nüüd, kolmas hoob, millele Iraan võib panustada ja ma arvan, et see on nõrgem ning ma ei ole kindel, kas nad sellele panustavad, aga võib-olla siiski, on Hiina. Iraan tahaks väga muuta Hormuzi konflikti Ameerika Ühendriikide ja Hiina vaheliseks vastasseisuks. Aga siin on koht, kus USA on olukorra enda kasuks pööranud ja sellest on oluline aru saada. Hormuzi väin ei ole kogu laevaliiklusele suletud. See ei ole suletud. Laevad saavad liikuda läbi Hormuzi väina. Tegelikult, Ameerika Ühendriigid tagavad, et laevad saavad liikuda läbi väina eeldusel, et suudame kõik need miinid eemaldada, mida me teeme järgmiste päevade jooksul ning nafta saab jätkuvalt voolata. On ainult üks piirang. Laev ei tohi laadida naftat Iraani sadamatest. See on kõik. Mida see siis tähendab? Hiina tanker võib võtta naftat Araabia Ühendemiraatidest. See võib võtta naftat Saudi Araabiast. See võib võtta naftat kõikjalt mujalt Pärsia lahe piirkonnast. Ainult Iraanist ei saada naftat võtta. Nüüd, see ongi selle strateegia geniaalsus, sest Hiina toimib endiselt, isegi kui Hormuzi väin on Iraani laevandusele suletud, mis tähendab, et Hiina suudab ellu jääda. Mitte suurepäraselt, aga nad suudavad ellu jääda. Ameerika Ühendriigid on võtnud Iraani suurima relva ja muutnud selle kiiluks Iraani ja Hiina vahele. Sest nüüd saab Hiina oma nafta kätte ja ülemaailmne süsteem toimib, aga Iraan on see, kes isoleeritakse. Nüüd mõtle alternatiivile. Kui Iraan sulgeb Hormuzi väina täielikult ja ähvardab kogu laevandust, ei kahjusta nad esimesena Ameerikat. Nad ei taba isegi Euroopat esimesena. Nad kahjustavad Hiinat. 70% Hiina naftast tuleb Lähis-Idast ja Pärsia lahest. Ja nüüd on Hiinal valik. Ta kas survestab Iraani järele andma või pöördub Ameerika Ühendriikide poole, et marsruut taas avada. See ongi lõks. USA on suutnud selle olukorra enda kasuks pöörata. Nii et kui Iraan lõpetab vedude korraldamise läbi väina ja Hiina ei saa enam Pärsia lahe riikidest naftat, peab Hiina survestama Iraani väina avama. Nüüd lubage mul selgitada midagi, mida enamik inimesi ei mõista ja ma ise ka ei mõistnud seda enne, kui hakkasin sellesse süvenema. Naftakaevud ei ole kraanid. Neid ei saa lihtsalt sisse ja välja lülitada nagu kraani oma köögivalamus. Kui naftakaev on töös, voolab nafta sealt pidevalt. Naftakaevu tootmise peatamisel ja selle sulgemisel langeb rõhk kaevus. Selle tulemusena kogunevad vedelikud puurkaevu. Taristu laguneb. Mõnikord saab seda puurkaevu uuesti käivitada, aga mõnikord ei saa seda isegi enam uuesti käivitada. Ükskõik, mida sa ka ei teeks, sa ei saa enam kunagi sama tulemust. Me nägime seda Ameerika Ühendriikides, Texases ja Põhja-Dakotas. 2020 aasta krahi ajal suleti tuhanded naftakaevud. Mõned neist tulid tagasi nõrgematena, kuid paljud ei tulnudki enam tagasi, sest nad polnud enam elujõulised. Nüüd rakenda seda Iraani puhul. Kui sa blokeerid nende ekspordi, täituvad naftahoidlad, tootmine peatub, puurkaevud suletakse. Ja nüüd sa ei löö mitte ainult tänast Iraani majandust, vaid hävitad Iraani tulevikuvõimekuse naftatarmijana. See on pikaajaline kahju. See ei ole sanktsioon. See on Iraani terrorirežiimi majanduslik lämmatamine aja jooksul. Ja samal ajal, kui see kõik toimub, kui kogu see lämmatamine praegu aset leiab, sest Iraan ei saa oma naftast lahti ja nende laod on üle ujutatud, käivad läbirääkimised edasi. Et sellest rohkem aru saada, muide, nafta tootmise kohta, kui sa räägid heebrea keelt ja suudad kuulata heebrea keeles, siis on olemas suurepärane taskuhääling, mis läheb teemasse süvitsi. Autoriks Nitzan David Fuchs ja selle nimi on Miskaka Gadol, suur mäng. Mida me siis näeme enda ees lahti rullumas? Rohkem Ameerika Ühendriikide jõude liigub piirkonda. Lennukikandja lahingugrupid, nagu Bushi lahingugrupp, amfiibjõud ja ulatuslik logistiline koondamine jätkub Lähis-Itta. See ei ole staatiline. Need on kaks paralleelselt toimuvat protsessi, diplomaatia ja jõu kasutamine.
ning need toimuvad täpselt samal ajal. Tegelikult on arvukalt teateid, et Iraani õhuruumis toimub sadu lende. Tõenäoliselt uuritakse, mis maavägede sissetungi ees ootaks. Sest kui maismaa sissetung peaks aset leidma, siis enne seda pakutakse tohutut õhutoetust, enne kui USA väed sellele pinnale jõuavad. Nii et kõik see toimub. Ühelt poolt püütakse pidada läbirääkimisi, teiselt poolt aga koondatakse jõude juhuks, kui läbirääkimised ei anna tulemusi. Mida Ameerika Ühendriigid ja Iisrael siiani mõlemad nõuavad. See tähendab uraani rikastamise täielikku keelustamist ja Iraani tuumaprogrammi täielikku demonteerimist, mida Iraan siiani keeldub tegemast. Nüüd räägime Pakistanist. Läbirääkimised peaksid jätkuma, võib-olla Islamabadis, võib-olla kusagil mujal. Aga isegi Trump hoiab olukorra lahtisena. Ja see ütleb meile midagi. Läbirääkimiste kanal on avatud. Aga nagu ma mainisin, ta koondab oma jõude, mis näitab, et midagi pole veel kindel. Kõik need, kes ütlevad, et taevas kukub alla ja väidavad, et Ameerika Ühendriigid taganevad. Ja nad kordavad seda pidevalt, ükskõik mida Ameerika Ühendriigid ka ei teeks. See on New York Timesi, CNN-i, Haaritsi ja Iisraeli töö, et pidevalt nõrkust näidata. Ta annab järele. Ta ei saanud, mida tahtis. See on läbikukkumine. See ei ole tõsi. See on olnud tohutu edu. Ja ta ei ole järele andnud. Mida Ameerika Ühendriigid nõuavad? Nad ei otsi väikest kokkulepet. Me kuulsime alles eile, kuidas Marco Rubio ja asepresident Vance ütlesid, et ta ei otsi isegi osalist kokkulepet. Ta otsib suurt kokkulepet, täielikku lahtimonteerimist ja rikastamise lõpetamist, rikastatud uraani eemaldamist ning vastutasuks kõike hõlmavat kokkulepet. Majanduslikku lõimumist uuele Iraanile, jõukust uuele Iraanile ja tee tagasi maailma. See on pakkumine. Aga siin on probleem. Iraani jaoks tähendab rikastatud uraanist loobumine oma mõjuvõimu kaotamist. Ja kui nad kaotavad mõjuvõimu, kaotavad nad pikaajaliselt ka oma ellujäämisvõimaluse. Nii et kui minna tagasi nende vanasõna juurde, siis nad venitavad aega. Nad venitavad. Nad üritavad vett segaseks ajada, sest see on see, mida nad teevad. Ja mida režiim Iraanis teeb? Režiim teeb midagi väga konkreetset. See teab, et ta ei saa Iisraeli kahjustada, ta ei saa kahjustada Ameerika Ühendriike. Ainus asi, mida ta saab teha, on veenda oma rahvast, kellel on täielik meediablokaad, et režiim on endiselt tugev. Nemad ei näe seda, mida sina ja mina näeme. Nad ei vaata seda taskuhäälingut. Neil puudub ligipääs meediale. Neid ujutatakse päevast päeva propagandaga üle. Neile räägitakse, et režiim võidab. Ja tead, me oleme seda varem näinud, sest eelmise operatsiooni ajal juunis räägiti nende inimestele täpselt sama. Ja iraanlastel kulus kuid, enne kui tegelikkus nendeni jõudis. Tegelikult kulus edukast juunikampaaniast 6 kuud, enne kui iraanlased jaanuaris tänavatele tulid. Sest neil võttis aega mõista, et režiim oli tõsiselt nõrgenenud. Vaata, mis praegu toimub. Näib, et ligi 10 000 IRGC võitlejat on kõrvaldatud. Nende laod on hävitatud. Nende ballistiliste rakettide ehitamise ja tootmise võimekus on kõrvaldatud. Nii et jõuame tagasi põhiküsimuse juurde. Kes annab esimesena järele? Kas Iraan tuleb läbirääkimistele ja annab järele? Ma arvan, et see on väga ebatõenäoline, sest nende strateegia on ellujäämine. Või läheb president Trump sellega veelgi kaugemale? Kui see eskaleerub, on olemas valikud. Jätkata majanduse kägistamist, hoida survet Hormuzi kaudu, haarata nende strateegilised varad nagu Kars ja teised varad, millest me eelmistel nädalatel rääkisime. Ja suurendada režiimi sisemist survet, tagades, et need inimesed pääsevad uudistele ligi. See ei ole teoreetiline, seda valmistatakse praegu ette. Ja siin on see, millele see kõik taandub. Kui Iraan annab esimesena järele, saab Trump ajaloolise võidu. Kui Trump annab esimesena järele ja Iraan säilitab oma rikastatud uraani, siis see on olnud oluline sõda ja see on Iraani tagasi hoidnud, kuid see ei saa olema ajalooline võit. Ja see tähendab ka seda, et režiim jääb püsima, oht jääb alles ning neil säilib oma mõjuvõim. Ja ükskõik, kuidas seda ka ei esitletaks, see ei ole täielik võit. Nüüd tahan ma öelda midagi olulist, mis minu arvates on paljudele meist tähtis.
Sel nädalal holokausti mälestuspäeval rääkis peaminister Netanyahu millestki tõeliselt sügavast. Et esimest korda 2000 aasta jooksul ei oota juudi rahvas enam. me tegelikult tegutseme. On aasta 1936, 37, 38 ja 39 ning me näeme, kuidas oht horisondil kasvab. Aga seekord tegutseme me ennetavalt. Me kaitseme end ise. Me võtame oma saatuse enda kätte. Ja Jumala abiga lööme neid, kes püüavad meid hävitada enne, kui nad jõuavad tegutseda. Võtame korraks aja maha ja mõtleme selle üle. 2000 aastat elasid juudid paguluses ja tagakiusamise all. Me olime kaitsetud. Ja nüüd on Iisraeli kaitsevägi, meie sõdurid ning Iisraeli rahva ja meie juhtide kindlameelsus valmis tegutsema. See ei ole ajalooline norm. See on ajalooline ja seda ei tohiks kunagi iseenesest mõistetavaks pidada, mistõttu meie vaenlased ongi nii ärritunud, mistõttu meie vaenlased püüavadki seda ümber kujundada. Täpselt nagu hiljuti, kui mul oli väitlus Mehdi Hassaniga, tegi Mehdi Hassan ühe väite. Ta püüab kõike ümber kujundada. Ta üritas suunata vestluse Iraani tuumaprogrammilt sellele, et Iisraelil võib välisallikate andmetel olla tuumarelv. See on tema kinnisidee. Ta väitis, et Iisrael on kohustatud järgima ÜRO Julgeolekunõukogu resolutsiooni 487. See ei vasta tõele. Resolutsioon 487, ja see on oluline, et me kõik teaksime, ei ole 7. peatüki resolutsioon. Ainult ÜRO peatüki 7 resolutsioonid on siduvad ja täidetavad. Iisraeli vastu ei ole ühtegi peatüki 7 tuumaresolutsiooni, kuid Iraani vastu on. Ja see on oluline, sest faktid on olulised. Ja me näeme, kuidas Iisraeli vaenlased püüavad neid fakte moonutada ja seda argumenti kujundada. Nii et siin me oleme. Laevad liiguvad ja liiguvad ka edaspidi läbi väinade. Läbirääkimised käivad, aga surve kasvab. Ja kõige selle all on üks küsimus, mis jääb õhku. Kes esimesena järele annab? Kas Iraan loobub oma venitamisstrateegiast ja annab oma mõjuvõimu käest? Või astuvad Ameerika Ühendriigid tagasi ja jätavad režiimile piisavalt jõudu, et veel ühel päeval võidelda? See ei puuduta ainult kokkulepet, see puudutab järgmise kümnendi ja võib-olla ka pikema aja kujundamist. Sest lõpuks ei mäleta ajalugu neid, kes rääkisid kõige kauem või tegutsesid kõige kauem. Ajalugu mäletab neid, kes pidasid vastu kuni võiduni. Me elame tõesti Lähis-Idas murrangulistel päevadel. Iisraeli jaoks, Ameerika Ühendriikide jaoks ja ma arvan, et võib julgelt öelda, et kogu maailma jaoks. Aitäh, et liitusite minuga selles True East podcastis.